Shalom ma banta ganupan inang. Buka hita ma PA-ta sadari on, PA Seksi Inang GKPS Bekasi, na papitu halihon secara online. Siboban doding ai ma Inang Lisbeth boru Purba, siboban tonggo syafaat ai ma Inang Gustiana boru Damanik. Siparambilan ai ma Bapak Panditata, Bapak Pandita Jonedi Saragih, nats ni ibuat humbani 1 Raja-Raja 17 ayat 7 das hubani 24. Tema ni berbagi dalam kekurangan. Selamat mar-PA ma banta ganupan inang, Tuhan Yesus mamasu-masu hita. Amin. Shalom ma hubanta ganupan inang GKPS Bekasi. Paima ipuka hita ibadah PA, saat teduh ma lobei hita. Saat teduh mulai. Saat teduh selesai. Mandoding hita Haleluya nomor 459 ayat 1 tambah 2. Marilah kita berdoa. Bapa di surga yang kami kenal di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Bapa yang baik, pada hari ini kami datang ke hadapan-Mu, ya Tuhan, untuk memulai ibadah PA kami. Tuhan, biarlah kiranya Tuhan memberkati kami, Seksi Inang GKPS Bekasi, supaya senantiasa sehat-sehat selalu, ya Bapa. Bapa, kami mohon Tuhan, kiranya Tuhan berkati ibadah PA kami ini, mulai dari awal hingga akhirnya. Terima kasih Tuhan, kami mengucap syukur untuk segala kebaikan Tuhan pada hari ini. Di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita Haleluya nomor 340 ayat 1 tambah 2. Paima ipungkah hita penelahan Alkitabta, poduk hita uhurta, marsada ma hita bagas tonggo. Ham Tuhan Naibata na markuasa ibagas goluh nami, tarima kasih Bapa bani idop pakon holong ni ateimu. Boi hanami das bani panorang on ibagas na horas sehat, malas ni uhur na humbamu. Sihol wanita kuriamu manjalohon hatamu na mapansing in marhiteihon penelahan Alkitab bani sadari on. Ondos ma hu tanganmu, Ham ma manramotkon, Ham ma masu-masu. Ase marpangarusion janah margogoh hanami mandompakkon ari-ari ni goluh nami berikutni. Bagas Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Shalom, aha kabar nasiam, pos uhur, das bani panorang on horas jorgit, janah marmalas ni uhur hita totap ibagas Tuhan in. Ase pe fakta ni buei, tantangan persoalan na idompakkon hita. Hata ni Tuhan na gabe ambilan bani penelahan Alkitab sadari on, ibuat humbani 1 Raja-raja bindu 17, mamungkah humbani ayat 7 das hubani ayat 24. Tarhungganjang on ase ihut-ihut hita ase hujahaon. Elias i huta Sarpat. Dob piga-piga dokah horah ma bah ai, halani seng roh udan i tanoh ai. Jadi nini Jahowa ma hubani, bingkat ma ho laho hu Sarpat, na i tanoh Sidon, anjaha ijai ma ho marianan, tonggor ma, domma huhatahon sada naboru na mabalu ijai marmuduhon ho. Jadi bingkat ma ia laho hu Sarpat, daskonsi ia hu horbangan ni huta ai, tonggor ma, adong ma sada ijai naboru na mabalu marsoban-soban. Idilohon ma hubani mangkatahon, mahua alop ham ma bakku bah otik ibagas tatabu on, ase minum ahu. Sanggah na laho ai ia mangalop bah ai, idilohon ma use hubani mangkatahon, mahua boan ham ma homa bakku santopik ruti? Jadi nini ma, songon sintongni manggoluh Jahowa Naibatamu, seng adong ruti bakku age sada, sobali itak sampohul ibagas hudon on, ambahni ai minak otik ibagas guri-guri on, tonggor ham ma, na marsoban-soban do ahu, ase laho ahu patureihon nitak ai bakku, pakon bani anakku, ase mangan hanami dob ai matei. Tapi nini si Elias ma hubani, ulang ham rusak, laho ma ham, bahen ham ma songon na hinatahonmu ai. Tapi paturei ham lobei bakku sada ruti na etek, anjaha boan ham ma ai bakku, dob ai paturei ham ma bamu pakon bani anakmu. Ai sonon do hata ni Jahowa Naibata ni Israel, nitak na ibagas hudon ai seng anjai bois, anjaha minak na ibagas guri-guri ai seng anjai hurang, das bani ari parrohon ni Jahowa udan hu atas tanoh on. Dob ai laho ma naboru ai, ibahen ma songon na ihatahon ni si Elias, gabe adong ma sipanganon bani si Elias pakon bani dakdanak ai ganup ari. Ia itak na ibagas hudon ai seng ra bois, anjaha minak na ibagas guri-guri ai seng ra hurang, romban hubani hata ni Jahowa na nihatahonni marhitei si Elias. Dob ai, dob salpu na masa ai, boritan ma anak ni naboru tondokanni ai, parah tumang do naboritni ai, lanjar rotap ma hosahni. Nini naboru ai ma hubani si Elias, aha do na binahenmu bakku ham halak ni Naibata? Na roh do ham hape hubakku laho pasingatkon dosangku pakon mamunuh anakku. Dob ai nini si Elias ma hubani, boan ham ma bakku anakmu in. Dob ai ibuat si Elias ma anakni ai hun bani abinganni, lanjar iboan ma ia hu babou, hu kamar iananni, anjaha itibalhon ma ia bani podomanni. Dob ai dilo-dilo ma ia hubani Jahowa, nini ma, Ham Jahowa Naibatangku, dihut do hape naboru tondokan marhitei, dihut do hape naboru tondokan marhitei magou ibahen Ham marhitei na mamunuh anakni. Dob ai ipapodom ma dirini tolu hali i atas ni dakdanak ai, lanjar dilo-dilo bani Jahowa, nini ma: Mahua paulak Ham ma hosah ni dakdanak on hubani. Jadi itangihon Jahowa ma sora ni si Elias, gabe mulak ma hosah ni dakdanak ai hubani, lanjar manggoluh ma ia. Dob ai ibuat Elias ma dakdanak ai, anjaha iboan ma hu kamar pardatas hu toruh, anjaha ibere ma ia hubani inangni. Lanjar nini si Elias ma: Tonggor ma, domma manggoluh anakmu on. Nini naboru ai ma bani si Elias: Sonari pe hubotoh, halak ni Naibata do ham, anjaha sintong do hata ni Jahowa na luar hun pamanganmu. Ai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Lang asing domma sering itangar hita peristiwa na terjadi hubani Elias on ronsi inang na mabalu na i huta Sarpat. Mangihutkon latar belakang ni teksta on, anggo ijaha hita bani ayat 1, irohi atap ijumpahi Elias do Raja Ahab. Paingatkon ase ulang itoruskon mardosa laho manombah Baal. Tapi apa yang terjadi hubanta haganupan? Lambin ipaingat, lambin roh gomosni do Raja Ahab mangarahkon, mambobakkon bangsa Israel laho manombah gana-gana atap Baal. Marhiteihon ni ai manringis ma Tuhan Naibata, ibahen ma logou maningting, lang roh udan i tongah-tongah ni bangsa Israel. Dob na masa ai pajumpah Elias hubani Raja Ahab, lanjar isuruh ma use Elias bingkat hunjai laho hu bah Karit. Ai ma i atas ni teks on tene. Marianan ia i bah Karit, si Elias i bah Karit. Piga-piga dokah homa ijai, ijai ma ihasomani atap pe ipardiatei iramotkon Jahowa Elias, halani domma terjadi, katakan, bencana i tongah-tongah ni bangsa Israel marhitei logou maningting. Nah, hubanta haganupan, apa juga yang terjadi di tengah-tengah kehidupan Elia pada waktu di bah Karit atau di pengasinganni bani goluhni tene. Ibere do sipanganon marhitei kawak, anjaha bah Karit ai ma na gabe siinumanni. Dob sikorah bah Karit ai, lalu Elias disuruh berangkat ke Sarpat, hu huta Sidon. Ai ma mamungkah hubani teks on tene. Ihatahon ijai dob piga-piga dokah horah ma bah ai, halani seng roh be udan i tanoh ai. Jadi nini Jahowa ma hubani: Bingkat ma ho laho hu Sarpat na i tanoh Sidon. Apa yang harus dilakukan, apa yang harus dikerjakan oleh Elias, semuanya seturut dengan apa yang diperintahkan Tuhan. Setelah dia disuruh ke Sarpat, yang memelihara Elias nanti, yang memelihara Elia nanti di sana adalah seorang janda. Ai ma hata ni Naibata. Tapi perlu ibotoh hita, huta Sarpat on atap pe Sidon on, ini adalah berpendudukan orang-orang yang menyembah Baal. Dob konsi pajumpah Elia pakon janda na dob itotapkon Tuhan Naibata na gabe manramotkonsi sadokah, katakan, paceklik ai, logou maningting ai, atap pe musim kelaparan ai, apa yang terjadi di tengah-tengah situasi fakta nyata di kehidupan Elia? Ada sesuatu yang sebenarnya peristiwa ini merupakan peristiwa yang aneh. Janda na isuruh Tuhan Naibata jumpahon ni si Elias, dia hanya memiliki, katakan, persiapan ataupun sipanganon terakhir. Ai ma nongkan ihatahon sapohul nitak otik minak, na dong ibuli-buli. Dob konsi ipangan ni ai, ia pakon anakni ai, matei ma sidea. Jika ini diolah hanya untuk, katakan, sekali makan, setelah itu mereka akan mati. Ini adalah merupakan peristiwa yang aneh. Allah menyuruh seorang janda untuk memberi dia makan, tapi dia hanya punya makanan terakhir. Ya, mungkin dari segi hajolmaon, boi do ragu tene, boi do bimbang. Apa yang terjadi nantinya bagi saya? Mungkin ini bisa pertanyaan seorang Elia. Tapi Elia tetap percaya pada firman. Ai ma isobut bani ayat 13 tene. Isobut ijai. Tapi nini si Elias ma hubani, ulang ham rusak, laho ma ham. Bahen ham ma songon na ihatahonmu ai. Tapi paturei ham lobei bakku sada ruti na etek, anjaha boan ham ma ai bakku. Ya, artinya, perjalanan yang jauh ketika berjumpa dengan seorang janda yang memiliki makanan terakhir, tentunya Elia juga meminta, karena haus, meminta minum, karena sudah lapar dari perjalanan dari Sungai Karit ke Sarfat, sudah jauh, dia juga kelaparan sehingga meminta makan. Tapi makanan terakhir. Banta haganupan, apa yang terjadi juga? Nah, ini yang luar biasanya. Bagi dari sisi, ya, katakan, perempuan atap pe naboru na mabalu ai, ada loncatan iman, ada loncatan iman yang luar biasa. Dia mampu mengambil keputusan dan mengiyakan atau melakukan apa yang diperintahkan oleh Nabi Elia. Sehingga apa yang terjadi, banta haganupan, sadokah idalankon ni haganup na iparentahkon ni Elia ai hubani, lang marnabois itak nitak nongkan, lang marnabois homa minak nongkan, anjaha ai ma sipanganon ni naboru ai, inang na mabalu ai pakon anakni, ronsi Elia, paima roh udan hu tongah-tongah ni Israel. Hita ganupan, aha do na gabe makna boi dapot hita ijai? Siapa pun kita bisa diutus oleh Tuhan. Menurut hitungan matematikanta, gak mungkin kayaknya seorang janda mampu melayani, memberi tumpangan kepada, katakan, seorang pelayan yang membutuhkan banyak pertolongan. Tapi janda itu orang biasa, bukan orang Israel, penyembah Baal juga. Tapi perjumpaannya dengan Elia, ini sebenarnya bukan masalah makan dan minum, tapi ini bermakna pengenalannya akan Tuhan akan dimunculkan dan tumbuh nantinya. Jadi, hubanta haganupan, anggo jujur hita, dari janda sekarat yang bersedia memberi makan orang lain terlebih dahulu, baru memikirkan, baru menjalankan untuk kepentingannya, sulit ditemukan dalam, katakan, zaman sekarang. Perempuan Sarfat sulit ditemukan dalam keterbatasan dia peduli kepada orang lain. Tapi anggo dong keputusan keberanianta na sonon, apa yang terjadi? Semua yang tadinya tidak terpikirkan oleh, katakan, seorang janda dari Sarfat ai, naboru na mabalu ai, bisa menjadi kenyataan. Dia tidak kelaparan dan mampu juga manamui Elias na roh hu rumahni. Sampai panorangni musim paceklik, mereka berkecukupan. Sebagai orang Kristen homa, idah hita aha na terjadi hubani Elias, pemeliharaannya di Bah Karit, pemeliharaannya di Sarfat, age hubani inang na mabalu ai, Tuhan yang sama juga mampu bertindak bani zamanta sonari. Ra anggo ialami hita age bage-bage ni persoalan bani ari-ari parpudi on, Hari-hari ini kita mengalami banyak persoalan akibat dampak COVID-19. Perlu kita ingat, Tuhan yang sama yang bekerja bagi Elia dan juga yang membuat tanda mujizat bagi seorang janda yang dari Sarfat, ini juga akan tetap bekerja di situasi kita. Persoalannya sekarang, mampukah kita tetap setia, bertahan, mengambil keputusan, mengutamakan apa yang dikehendaki Tuhan, baru yang kita kehendaki. Nah, hubanta haganupan, age anggo ilanjutkon hita pambasaanta santorap on, dong use masalah na baru homa. Lang, ini gambaran kehidupan nantinya ya. Lang hape marnatammat kehidupan on. Dob konsi terjadi na masa ai, lahir juga masalah baru. Boritan ma boru ni inang na mabalu on anjanah matei. Sehingga muncul pertanyaannya, pertanyaan baru. Ai na roh ho hujon laho patugahkon kesalahanku do, anjanah sihol mambunuh anakkon do, borukkon do? Nah, tentunya ini juga menjadi pergumulan bagi seorang nabi na margoran Elia ai tene, Elias ai tene. Sehingga martonggo ia hubani Tuhan, itangihon Tuhan tonggoni ai, ya, mulak manggoluh do homa use boru ni inang na mabalu on. Sehingga lahir ma pengakuanni bani ayat 24 ai tene. Nina boru ai ma hubani si Elias, sonari pe hubotoh halak ni Naibata do ham. Anjaha sintong do hata ni Jahowa na luar hun pamanganmu. Nah, hubanta haganupan, terlebih ma i wanita kuria GKPS Resort Bekasi, ya, pasti banyak pergumulan. Pasti banyak persoalan, tantangan kehidupan di luar dari jangkauan perhitunganta secara matematika, di luar dari, katakan, ketahananta sebagai jolma na tinompa. Tapi saat kita mau mengambil keputusan dan mau berjalan seturut dengan firman Tuhan, anggo ijon nongkan memberikan yang terbaik untuk Tuhan, anggo Elia nongkan, Elias nongkan jelas do tene. Anggo secara matematika isuruh ia hu rumah ni sahalak na mabalu, anjana ia isuruh mampardiateihonsi, secara matematika ini mustahil. Ini akan konyol. Tetapi ketika dia tetap setia menjalankan apa yang diperintahkan Tuhan, apa yang juga terjadi? Dia selamat dan orang, nah, katakan janda dari Sarfat itu juga selamat. Nai ma cara horja ni Tuhan bani haganup kehidupanta tene. Nah, halani ai tetaplah mampu mengambil keputusan. Apa yang pertama dikehendaki Tuhan, itulah yang kita lakukan. Maka bersiaplah untuk takjub akan berkat-berkat Tuhan. Dari janda Sarfat, boi ijon hita buei marlajar tene. Pemeliharaan pada Elia, pemeliharaan pada janda Sarfat dan anaknya ini membuktikan bahwa pemegang kendali kehidupan adalah Tuhan. Ketika firman Tuhan itu tetap dilakukan, dilaksanakan dalam situasi apapun, percayalah, Tuhan akan memberikan yang terbaik seturut yang dengan direncanakan dan seturut dengan iman kita masing-masing. Nah, halani ai hari-hari ini kita lihat, ya, banyak orang yang terkadang egois dan hanya mampu memikirkan kehidupannya tanpa pernah peduli kepada orang lain. Mari kita belajar dari seorang janda yang dari Sarfat. Dia mampu mengambil keputusan, keputusan hidup atau mati dalam kehidupannya. Walaupun makanan terakhir yang ada bagi dia. Tapi ketika seorang nabi Allah, Elia, memintakan, dia juga berkenan bersedia. Tentunya ini adalah keputusan yang sangat berharga. Dan akhirnya Tuhan juga menghargai. Dia bukan seorang yang beriman. Dia orang Sidon, penyembah Baal. Tetapi keputusan yang dibuat olehnya adalah keputusan yang dikehendaki Tuhan. Maka Tuhan juga bertindak melakukan tanda mujizat bagi dia. Nah, banta haganupan, panorang on pe boi do terjadi tene. Ya, barangkali dari hitung-hitungan kita secara matematika, ketika kita mengalami dampak COVID-19, ya, barangkali kalau secara matematika sulit dan tidak mungkin dari perhitungan kita di situasi apa yang terjadi di negara kita dan juga barangkali dalam kehidupan yang kena dampaknya secara langsung. Tapi percayalah, Tuhan Maha Baik, Tuhan Maha Tahu, Tuhan Maha Bijaksana, Tuhan pemberi kreatif ketika kita mau berserah dan mengambil keputusan untuk mencari kerajaan Allah terlebih dahulu, maka segala sesuatunya akan ditambahkan bagi kita. Amin. Unduk hita uhurta, martonggo ma hita. Malas uhur nami Tuhan, bani idop pakon holong ni atei-Mu, ihasomani pargogohi Ham hanami, sehingga boi bani hita kuria-Mu manjalohon hata-Mu na pansing in bani penelahan Alkitab satorap on. Marpasu-pasu Ham Bapa, kuasa ni Tonduy mampargogohi ase lambin gok malas ni uhur nami. Ibagas Kristus Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Paima tonggo sapaat mandoding use hita Haleluya nomor 309 ayat 1 tambah 2. Mari kita bersatu di dalam doa. Segala puji dan hormat kemuliaan kami sampaikan ke hadirat-Mu, Bapa yang baik, Bapa yang kami kenal di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Sungguh kami bersyukur atas penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kami, terlebih sepanjang hari ini Engkau menyertai kami, Tuhan. Terima kasih atas kesehatan yang Tuhan berikan bagi kami. Terima kasih atas kesempatan kami dapat melakukan aktivitas kami. Ketika kami melakukan aktivitas kami, mungkin kami mendukakan hati Tuhan, mendukakan hati sesama kami. Kami sujud kepada-Mu, ya Tuhan, mohon ampun atas setiap dosa pelanggaran kami, supaya kami layak menaikkan doa-doa permohonan kami kepada-Mu. Terima kasih, ya Tuhan, kalau pada sore hari ini kami Seksi Inang GKPS Bekasi dapat melakukan ibadah melalui media online dari rumah kami masing-masing. Kami sudah menaikkan lagu pujian kami kepada-Mu. Biarlah itu menjadi dupa yang harum di hadapan-Mu. Terlebih hamba-Mu sudah menyampaikan firman-Mu pada sore hari ini. Biarlah Tuhan memberkati firman yang sudah ditaburkan, yang mengingatkan kami untuk senantiasa bersandar kepada Tuhan, mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan kami. Kiranya firman yang sudah ditaburkan oleh hamba-Mu boleh berbuah, berakar di dalam hidup kami. Kami boleh nyatakan melalui kehidupan kami yang senantiasa bersyukur, rendah hati, setia kepada Tuhan, bahkan boleh menjadi berkat, membawa sukacita terhadap anak-anak kami, keluarga, masyarakat di sekitar kami, terlebih di hadapan Tuhan. Berkatilah semua inang yang mengikuti PA pada sore hari ini, begitu juga yang tidak mengikuti PA. Apapun hambatan yang mereka alami, Tuhanlah tetap menjaga mereka, melindungi mereka, dan memberikan damai sejahtera. Ya Tuhan Allah, Bapa yang Maha Baik, pada sore hari ini kami berdoa buat para hamba-Mu, full timer kami di Resort Bekasi ini. Kami berdoa buat Bapak Pendeta Jules Purba, Bapak Pendeta Jonedi Saragi, Bapak Pendeta Rolandi Situmorang, Bapak Pendeta Wilmar Girsang, Inang PW Bunga Rondang Boru Saragi. Kami mau serahkan ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Tuhanlah yang menyertai mereka di dalam pelayanannya, memperlengkapi mereka kemanapun mereka melayani. Cukupkan semua kebutuhan mereka, kebutuhan rumah tangga, kebutuhan anak-anak dan keluarga. Damai sejahtera Tuhan senantiasa melingkupi mereka. Ya Tuhan Allah, Bapa yang Maha Baik, pada sore hari ini juga kami berdoa, Tuhan, buat jemaat Tuhan yang mungkin saat ini mengalami pergumulan karena sakit penyakit. Siapapun itu, Tuhan, baik itu yang dirawat di rumah maupun dirawat di rumah sakit. Datanglah Engkau, Tuhan, tumpangkan tangan-Mu yang penuh kuasa, yang penuh kasih. Angkat semua penyakit dari tubuh mereka. Berkati perawatan yang sudah dilakukan, obat-obat yang sudah dimakan, biarlah itu boleh menjadi kesembuhan bagi mereka. Terlebih bagi keluarga yang menjaga mereka, Tuhan berikan kesabaran, Tuhan berikan kekuatan. Cukupkan semua biaya yang dibutuhkan di dalam pengobatan perawatan mereka. Biarlah kesembuhan boleh terjadi kepada jemaat Tuhan. Secara khusus kami doakan Inang Nyonya J.F. Sipayung, begitu juga dengan Bapak Sintua J.B. Purba, adik kami Bosta, adik kami Louis, yang saat ini mungkin dalam perawatan di rumah ataupun di rumah sakit. Tuhan, angkatlah setiap penyakit yang ada dalam tubuh mereka, sembuhkan mereka, Tuhan. Berikan sukacita kepada mereka dan keluarganya. Ya Tuhan Allah, Bapa yang Maha Baik, kami berdoa buat PHMJ GKPS Bekasi, para sintua, samas, pengurus sektor, pengurus seksi, pengurus badan. Tuhan, lengkapi mereka dalam pelayanan mereka, Tuhan. Berikan mereka kekuatan, berikan semangat untuk melayani kepada Tuhan dengan jujur, dengan segala ketulusan hati. Berkati anak-anak dan keluarganya. Boleh merasakan damai sejahtera dan hidup mereka boleh menjadi teladan dimanapun mereka berada. Ya Tuhan Allah, Bapa yang Maha Baik, kami berdoa buat anak-anak kami, semua anak-anak jemaat Tuhan di GKPS Bekasi, mulai dari balita yang pada saat ini mengikuti jenjang pendidikan dari SD sampai ke perguruan tinggi. Engkau mengetahui, Tuhan, di masa pandemi COVID-19 ini, pendidikan yang dilakukan melalui media online, mampukan mereka mengikutinya dengan baik. Tambah-tambahkan kepintaran kepada anak-anak kami, Tuhan. Bagi yang mau mencari pendidikan ke jenjang yang lebih tinggi, Tuhan bukakan jalan supaya mereka boleh mendapatkan sekolah yang didambakan, yang terbaik buat anak-anak kami, ya Tuhan. Begitu juga anak-anak kami yang mencari pekerjaan, yang mencari pasangan hidup, Tuhan bukakan jalan. Bukakan jalan kemudahan untuk mendapatkan pekerjaan, untuk mendapatkan pasangan hidup yang taat kepada Tuhan, yang seiman dengan mereka. Kami mau serahkan mereka semua ke dalam tangan pengasihan-Mu, ya Bapa. Kami percaya pertolongan Tuhan senantiasa melingkupi anak-anak jemaat Tuhan dimanapun mereka berada. Ya Tuhan Allah, Bapa yang Maha Baik, seluruh jemaat Tuhan juga kami mau serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Ketika ada yang menghadapi pergumulan, Tuhan, karena dampak dari pandemi COVID-19 ini, mungkin persoalan ekonomi, kehilangan mata pencaharian, kecemasan, ketakutan, apapun itu, Tuhan, kami mau datang sujud ke hadapan-Mu. Berikan kami kekuatan, berikan kesabaran, kesetiaan kepada Tuhan. Tuhanlah penolong bagi kami. Ketika Tuhan menolong kami, kami akan mampu melewati setiap pergumulan dan kami tidak akan jatuh ke dalam pencobaan. Itu keyakinan kami, ya Bapa. Karena itu tidak bosan-bosannya kami datang memohon kepada-Mu. Berkati semua jemaat Tuhan di mana pun berada, biarlah Engkau memberikan sukacita, damai sejahtera, memampukan melewati setiap persoalan dengan mengandalkan kekuatan yang dari Tuhan. Ya Tuhan Allah, Bapa yang Maha Baik, kami mau menyerahkan bangsa dan negara kami juga ke dalam tangan pengasihan-Mu. Setiap persoalan yang dihadapi bangsa Engkau mengetahui, Tuhan. Engkau melihat bagaimana keadaan bangsa kami saat ini karena pengaruh dari pandemi COVID-19 ini. Banyak pengangguran, banyak masyarakat yang kehilangan mata pencaharian, menurunnya kondisi perekonomian kami. Kami mau datang kepada-Mu. Lawatlah bangsa kami, Tuhan. Berkati pemerintah kami, mulai dari pemerintahan tertinggi sampai pemerintahan terendah. Berikan mereka kesehatian pikiran, kerja sama yang baik, supaya setiap program yang sudah ditetapkan boleh dijalankan dengan baik, dengan adil, bijaksana. Berikan mereka hikmat kebijaksanaan, kesabaran, kekuatan dalam menghadapi setiap persoalan di negara kami ini, sehingga pemerintahan kami boleh berjalan dengan baik, rakyat semakin sejahtera. Berkati Bapak Presiden kami, Bapak Presiden Joko Widodo dan jajarannya, sampai kepada pemerintahan RT RW, pemerintahan terendah di negara kami ini, senantiasa dalam pertolongan Tuhan, sehingga bangsa kami ini boleh bangkit dan perekonomian kami boleh membaik di hari-hari yang akan datang. Terima kasih ya Tuhan Allah, terima kasih ya Bapa. Banyak hal yang mau kami sampaikan kepada-Mu, tapi kami percaya Engkau Bapa yang Maha Tahu, Bapa yang Maha Pengasih dan Penyayang. Biarlah turunkan kasih-Mu, berkat-Mu kepada kami semua, Tuhan. Sempurnakanlah doa permohonan kami ini. Kami sampaikan hanya melalui Anak-Mu Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Terpujilah Engkau ya Tuhan. Amin. Mandoding ma hita Haleluya nomor 383, ayat 1, irik patumpu galangan. Tutup hita ma ibadah penelahan Alkitab on, ponduk hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas, tarima kasih Bapa, domma ijalo hanami hata-Mu. Malas ma uhur nami Bapa, andohar in gabe gogoh na baru, laho manoruskon peran-peran nami selanjutnya i tongah konteks situasi nami masing-masing. Secara khusus hu hita kuria-Mu GKPS Resort Bekasi. Bani na iberehkon hanami goluh nami, ronsi galangan na dob ipahumpul hanami, ondos ma tangan-Mu, ibagas Kristus Jesus pasu-pasu Ham. Ase on boi gabe galangan na misbah hu lobei-Mu, janah bahen hasangapon-Mu, janah gogoh na baru bannami. Bani na sihol mangindo pe bani tonggo niajarhon Ham, pasahat Ham harosuh ni uhur-Mu. Amen. Riap ma hita mangkatahon tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu. Sai saut ma rosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham parlajouan, paluah Ham hanami bani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Tarima kasih ma banta ganupan inang, na dob sirsir mandihuti acara ibadah PA-ta sadari on. Ulang lupa hita mangisi daftar absensi pakon patumpuhon galanganta. Tarima kasih ma banta ganupan. Tuhan Yesus mamasu-masu hita bani acara berikutni. Tarima kasih.